Arkadaşlar merhaba. Ben İbrahim Aslan. Bu kızım Doçka. Kızımın tüyleri her yere dökülüyor. Ben internetten gördüğüm bir yazıda insanların genel olarak yurt dışında bunu kullandığını gördüm. Türkiye'de aslında kullanılıyordu. Ben genelde iRobot serilerine çok baktım. iRobot'un mesela 671, 676, 980 ve daha üst katman modelleri de var. Bu elimizdeki cihaz 2000 TL'lik bir cihaz. Doçka. Bu cihazı biz 1900 TL falan aldık Teknosa'da. Biz aslında oraya iyi robot almak için gittik ama oradaki arkadaş bunun ondan kat kat daha iyi olduğunu, daha iyi temizlediğini ve daha kaliteli olduğunu bahsetti. Pil ömrünün daha uzun olduğunu, temizleme mesela iRobot'un 671 serisi, 676 serisi buna çok yakın. Hemen hemen aynı diyebilirim. Onda ama mesela 100 dakika bu temizlik yapıyor. iRobot'ta 60 dakika yapıyor ve şarj süresi iRobot'ta daha uzun, bunda daha kısa. Bu kısacası bu cihaz nasıl bir cihaz? Bunun kendi bir şarj ünitesi var. Şarj ünitesine takılı oluyor. Bu seri Anker'in bakın şöyle 35S modeli. Şöyle kalınlık 7.25, eni 2.85 inç gibi güzel bir ürün. Bunun telefon aktivasyonu var. Wi-Fi'si var. Atıyorum mesela iş yerindesiniz. Evde Wi-Fi varsa bunu kodluyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki ben oturma odasını temizlememi istiyorum. Basıyorsunuz düğmesine, oturma odasını komple temizliyor. Veya diyorsunuz ki oturma odasının ihtiyacı yok. Yatak odasını, salon, antre ve banyoya kadar temizleyebiliyor. Islak zeminde ve uzak durması lazım. Onun haricinde kuru zeminde, halılarda, eşiklerde bir sorun yaşamıyor. Ve şarjı bittiğinde de kendi gidiyor. Şarj oluyor, tekrar devam ediyor. Bunlar güzel özellikler. Biz Teknosa'da aldık bunu arkadaşlar. 690 TL'de bunun biz 5 yıllık garantisini yaptık. Normalde bunun garantisi 2 yıl ve sıvı teması gibi birçok kırılma, çalınma vesaire birçok özellik 2 yıl garantinin içinde yok. Mesela en önemlisi sıvı teması yok. Şimdi evde kullanacağımız için mutlaka sıvı teması bir yerde olacak. Onun için biz bir de bunun garantisini yaptırdık. 5 yıla çıkarttık. İlk yıl kırılma ve çalınma garantisi de var. Diğer yıllara bütün garanti kapsamında cihazla ilgili olacak bütün sorunlara sıvı temas bizde olacak bütün sorunları Teknosa karşılıyor. Ve normalde bu cihazların ben şöyle bir ortalama yorumlara baktım. 2,5-3 yıl gibi bundan batarya ömrü bitiyor. Çünkü bunlar kendi kendine şarj olduğu için. Ve yine bir 500-600 civarında batarya değişimi oluyor. Bunlar Samsung bataryası varmış. iCare serilerinde. Bize yani 690 yani 700 liraya biz bunun 5 lira garantisini yaptık. Hem de garantisi olsun. Hem de cihazımız şey olsun dedik. Yani nasıl söyleyeyim? 3 yıl sonra bu cihazın batarya ömrü bittiği zaman bize dedik ki boş boşuna bir daha para vermeyelim. Siz de bence öyle yapın. Hem değişir hem de garanti kapsamına girer diye. Şimdi biz cihazı yeni açtık. Şöyle bakıyorum